Ghoer gaq yanyir deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor. Iqnan jir ni dzar-ir tiqpov aryamq par keuvlar-awr nae Miqyaer guiqlanq dawq ya narhaq lar-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar teumirnae iqnan ja-eu ngar maqaer, narhaq deuq maqaer, yawqha navluf guiqlanq za taef-a laer noeqtmq ma lor-e. Ardanq baelar gar guiqlanq huiqma laer mawf mir-a lor. Aqjeq mirnae aernar, ngar dmnuq-eu paerkhanq-eu kanr nar, bawrlor arsan maerteuv khaq jawr-eu khoerghaq nae janrnaeq-a lor-e. Aerkhawf ni guvguv nga laer aqyawf aqtsu nae guvnaeq-a lor. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqtsu jir ni lar pantaq-ar nae saeq lor-e. Maeqtsoeq meur guv aqkaq maeqtsoeq meur janr pantaq nga aqyawf maqhir taef-aer bae lor. Teu taq-iq paw teugar bae pantaq-ar nae janr nmr ma lor. Teumirnae aqyawf-anr jir ni guiqlanq huiqma noeqkeuv-awr nae hawmawr nae aqkaq maeqtsoeq tiqkanr guvnaeq laf-eu baqda mirnae guiqlanq huiqmya lor-e. Tser lafkhoer boftaq sanr-aer, nuima keuv-awr nae ircuf tiq hmq taer har naeq khawf ni Miqyaer carlar lafkhoer boftaq ma laer aer-eu mae. Teumirnae heu ngeur dzaeq ircuf navmaqtser lor. Arghoe arpar poeq-eu mrmyanq baqda mirnae, nawq khoertav aqyawf khoertav jir ni guiqlanq-eu dzanr tiqbyan tiqlof za taef-a laer noeqtmq ma lor. Nar zaqdeuq jeqgaq jeq kamr-eu deuq jir ni Miqyaer-euq guiqlanq 30 bymr 60 bymr 100 bymr bi keuvle laf lor-e. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lor-e. Yaw-aer mar-aer muiq-a nar yaw-aer mar-aer tsaqler nya lor guiqlanq ma. Iqnan aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar aer ma, Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 nae 11-eu lafkhoer heugar nae aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Heugar nar, yaqmiq aqbur tiq ghaq aqyawf mrlaeq nga lor. Mrlaeq-awr nae haqmiq seu maqngeur nar aqcawq nae joe taf-aer baqda mirnae, Paqliqsaer deuq maqngeur nar, Yeqsur ganr anr deuq, Jarlif siqnya deuq saqlaq deuq nae sheuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur maeqshi lawqhaw lar-euq garkawv pyeuf mae lor-e. Nar nymr aqduimaf Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer gui-awr nae, Jarlif heudeuq lafkhoer nae dzawgeuf par ghae jeq, zmqgeuf par ghae jeq, aqduimaf daefzir lafkhoer gardanr tsoeq-eu aqgeu jeq nya laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lor-e. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 nae 11 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur Saqloq gawqjawq-anr le-euq mae. Yawqnan yawf uqshawq yawnaf-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr aqyawf le-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf jawrgar uiqlar-awr, aqyawf nuir-awr, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq aqcawq naeq-aer banq-eu zaqmiqzaq tiq ghaq sheuq anr laf-awr, dawqtawvluf maeqshi bi yawf-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr aer-eu, Saqlaq-or, zaqmiqzaq heughaq aqcawq naeq-aer banqluf gar nyaef-eu ma. Heulof-aer ghae-eu zaqmiqzaq-anr khaqlo nae yabi saef mae laer, aqdui-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer Morseq nae aertaq-euq jav-eu mae. Nawr aqjox-aer aernmr? Aqyawfmaf Yeqsur-anr lanrjm khmr paf-awr yarkhaq ja mawf-eu mirnae, khoerlof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur awkhof taq-awr, lafnoer nae mirtsaq-anr kawvbof kawvbof-aer jawr-eu mae. Aqyawfmaf khoergar yawf-awr, aqyawf-anr maqnaqler ni narhaq-eu mirnae, aqyawf turlar-awr, nawmaf lafkhoer iqbax maqmr haw-eu ghaq aqyawf-anr khaqlo bidawf dawf-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf par awkhof-awr, mirtsaq-anr kawvbof kawvbof-aer par jawr-eu mae. Dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf yagaq ngae, arkhof khawv dzaeq-eu deuq jeqhuq huq-awr, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, tiq ghaq ghofdov-ir jir-euq mae. Yeqsur tiq ghaq taef-aer khoergar jawryaf-awr, zaqmiqzaq khoerghaq khoergar yawfluf-eu mae. Yeqsur awtur lar-awr, zaqmiqzaq khoerghaq-anr aer-eu, Aqyawfmaf aqgar ir jir taq-a. Nawq-anr iqbax pov-eu tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq-iq maqpar jawr mae lor. Aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, tiq ghaq-iq maqpar jawr mae. Yeqsur aer-eu, Ngar jir nawq-anr iqbax maqpov. Ghof-ir-awq. Aerkhawf, iqbax taqpar mr de laer, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq mae lor-e. Jarlif heudeuq lafkhoer nae aqduimaf smq kawv gharduq aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-e. Ardanqbae-eu tiq nae nyiq lafkhoer heugar nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv aqgeu jeq nga. Aqyawf nae Miqyaer-euq dawqpae jawr nae, aqyawf nae Miqyaer gharduq gar mr-eu lafkhoer aqduimaf dzawgeuf lar paq-aer ghae mae lor-e. Heugar lafkhoer boftaq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, gawqjawq-anr bae davler-eu mae laer boftaq mae lor-e. Gawqjawq-anr bae davler-euq nar, heu nar beu juqhu paw pyeuflar-eu garkawv mr ghaq sar ghaq taf nar, aqyawf gawqjawq-anr bae davler-euq nga lor-e. Nar uqshawq paw keuvlar nar jir ni aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr bae par oeka-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq le-eu mae laer heulof-aer boftaq nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir lafkhoer hawlar ngae, ghawqmya pov aqyawf gawqjawq-anr le dav-eu maqaer, uqshawq maqnaf-aer guiqlanq sharler-eu maqaer, heulof ghae taef ghawqmya gar ghawqmya tsanr mawrlar mae lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf saqlaq deuq maqaer, maqngeur nar Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae aryamq bifnaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqjuqhuq guiqlanq shar-eu noeqkeuv khoer aryaer yaw-aer ma-aer huiq mae lor-e. Nawr uqshawq paw turle ngae noeqmawr-eu maqaer, maqngeur nar uqcif paw yufler ngae noeqmawr guiqlanq shar-eu maqaer, yawqha tiq ghaq taef ciqcur savni aryamq ymq-awr Miqyaer nae guiqlanq shar-eu khoer yaw-aer ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae lor. Ghawqmya pov aqduimaf gar ardzaeq jav-eu baqda mirnae, ardzaeq taeq gha-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq nuima khanqlanr lof-aq, nar Miqyaer-anr bae aryamq bifnaeq maqjav ni heulof pyeufler-a. Nar heulof maqbifnaeq nya-eu baqda mirnae, aqduimaf khanqlanr jeq khoer par myaqlar. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf garkawv taeq lar-eu khawf, aryamq yurdov nya-awr nae Miqyaer nae tsofngaer ni guiqlanq shar nya-eu taf nar, garkawv khoer aqlawq lawq-aer ghovshaw nya lar, aqlawq lawq-aer yawawq awq-aer, aqlawq lawq-aer tsershawq geuf nya lar-eu baqda mirnae, aqduimaf khanqlanr-eu jeq aqlawq lawq-aer byov-ir nya-eu mae lor-e. Aqmeq ma la lawr, aqmeq taef lawr, aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf. Nar teubaqda nae aqduimaf jir ni Miqyaer nae dawqpae jawr, Miqyaer nae lafkhoer guiqlanq shar-eu heu aryaer yaw-aer ma-aer huiq-eu jeq pyeuf nga laer hawmawr lar mae lor. Nar uqshawq paw keuvlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer oe-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur gar oe-a laer siqnya baqda mirnae, tsawrhaq ghawqmyani uiqler taq-euq mae jeq. Uiqler taq ngae Sanqpaq Yeqsur gar nuir-awr nae, aqyawfmaf-anr bae Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeqnaeq maeqnaeq-aer jawr-eu mae lor. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq tiqzir zirlanq ni Miqyaer gharduq damq siqnaeq-awr nae, aqgeu deuq aqgeu yamq maqkaq, Miqyaer noeqkeuv-awr Miqyaer gar mr duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae lor-e. Teumirnae aqduimaf jir ni dzawgeuf-awr nae, Miqyaer-anr noeqkeuv, Miqyaer gharduq gar mr-eu maqtsaevler ni aqduimaf ya laejae-eu mae. Lafov paw hawlef ngae tiqjawr aqgeu jeq pyeuflar nga laer aernar, saqlaq deuq lawr, aqyawfmaf Jarlif siqnya saqlaq deuq taqmaqcav nar kur nga lawr. Hawr nae Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur lawrdzm khmr paf lar-euq laer kur nga lor-e. Lawrdzm khmr paf nar beu-eq, aqyawf sarsuq ni cancan jawrgar bi ga saef-ir-eu, maqnoeq gar bi paf ler-eu, heulof ghae lawrdzm khmr lar-eu jeq pyeuf nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur-anr nae yarkhaq ja mawf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr yawbanq yur mawf-eu baqda mirnae, nar nymr pov nar aqyawfmaf aqgeu jeq noeqdov-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nga laer aer-eu taf nar, aqyawfmaf aqbur tiq ghaq sheuq-eu nae lar nga jeq. Aqbur-eu ghaq nar, mrbanq, aqjeq lafkhoer mrbanq nga laer aer-eu taf nar, aqcawq nae joe-euq nga lawr. Aqyawf jir ni maqsiq lawr, Jarlif lafkhoer nar maqboftaq nga. Aqcawq nae mar taq dzeur-eu lawr maqsiq, maqngeur nar haqdzir aqbaw dzeur-eu lawr maqsiq, maqngeur nar aqyawf nae joe taf-ir khoerghaq jir ni yaqmiqyaq jawrgar joe taf-ir lawr maqsiq. Aerkhawf ni heu nar lur-anr paf ve ni-aer nga, maqtsaq gar, aqyawfnyaf haqdzir aqyawf miqyaq maqngeur gar jawr taf-eu, maqngeur nar joe taf-eu khaqmiq sheu-eu baqda mirnae, aqyawfmaf aqbur-eu ghaq sheuq-awr nae tsawrhaq armaf maqmaf jawrgar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi sheuqhaw sheuq nae, sheuq-eu nae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jawrgar aqjox-aer aernaeq nga laer aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Saqlaq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqyawfmaf aqjox aernaeq nga aernar, Saqlaq-or laer, aqbur heughaq-anr bae aqyawf iqbax mrlaeq mrlaeq jawrgar, ngamaf aqyawf-anr bae nyaef-eu ghaq-euq ma. Teumirnae, heulof ghae-eu tsawrhaq-anr bae-aq, Zanrdawq khofdawq Morseq nae boftaq, khaqlo yur nae yabi saef mae laer boftaq-euq mae laer. Aerkhawf ni nawr heu garkawv lafkhoer aqjox-aer janr nmr laer aernaeq nga lor-e. Heulof pyeuflar garkawv bae aqjox janr nmr laer. Aqyawfmaf heulof ngaeq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr bae nyaef banq mawf-eu mirnae lawr, Sanqpaq Yeqsur bae lawrdzm khmr mawf-eu baqda mirnae laer uqshoe ngaq nae aer dzeur arsanr gui dzeur arsanr-aer khoer baqda nae lawqhaw lar nga lor-e. Aqyuif aqnyir dawq-ir nae ba Jarlif yawoer lafkhoer nar, nawr khaqmiq sheu maqaer, nawr aqcawq miq khaqdzer aqcawq yaq miqyaq-anr bae banq taf nar, muiq-a taf nar, aqli ghaq maqkaq, aqbur ghaq maqkaq-anr nyiq ghaq arlof khaqlo yur nae yabi saef nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq maqshawr-eu, laer sawr-eu baqda mirnae, khoernae zanrsanrkhof Irsaqleqlav tsawrhaq nar, heulof-aer tawqtaq nga. Nymr khawf ni maqmuiq yar lor-eq, aerkhawf ni diqsaef paq heulof-aq maqjanr. Yarhaq ja-eu laf maqngeur nar, aqjox janr nae kaer khaq-aer laer heulof ja taef. Nar khoernae bav-euq nar, heunaf ni lmqlaeq nga. Khoernav ni khav-euq nga lor-eq, aqyawfmaf-euq zanrdawq khofdawq teu. Nar aqyawfmaf heulof-aer Sanqpaq Yeqsur bae narhaq lar heu-aq, aqjeq-anr bae aermawf nga laer aer-eu taf nar, yawjeq majeq ja nae Sanqpaq Yeqsur heu, nawr aqjox janr nmr laer narhaq lar nga. Aqbur-eu ghaq-anr bae mrlaeq-euq baqda mirnae, Morseq-aq bisaef-awq laer aer nga laer, aerkhawf ni nawr aqjox aer le laer. Yawjeq majeq ja nae Sanqpaq Yeqsur aer-eu bisaef-awq laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq ghoer-eu gaq jeq maqjav mae. Bisaef-awq laer aer-eu taf nar, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq khoer, Irsaqleqlav-euq meuq jav-awr nae aqyawfmaf zanrsanrkhof khoer เต็มที่ maqymq nya mirnae, Lormav nae dzoeqdzaq mrtaq-euq lafov jawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqbur-eu ghaq-anr bisaef-awq laer aer nae par bisaef-euq lawr-aq, Sanqpaq Yeqsur bae Lormav-euq yaer garkawv yurlar-awr nae, aqyawf jir ni shir paq-aer khawf keuvle nya-eu mae lor-eq. Nar yawjeq majeq ja nae Sanqpaq Yeqsur aer-eu taq bisaef laer par aer lawr khawf ni, aqjox ghae nga aernar, nawr beu-eq Morseq nae boftaq-euq, Miqyaer nae Morseq-anr bae maeqnaeq-eu, maqngeur nar Miqyaer nae sheuqghae-awr nae Morseq nae bof-euq zanrdawq khofdawq-anr bae leurler nga-iq, maqnarhaq nga-iq, nawr-aq Miqyaer nae oe-euq maqngeur nga laer, Morseq-anr bae, Morseq lof-aer Miqyaer jan tsawrhaq maqngeur nga laer, aqyawf-anr bae garkawv heulof-aer par yurlar nya mae lor-eq. Teumirnae aqyawf-aq bisaef-awq laer-awq maqaer nya. Taq bisaef laer khawf ni maqaer nya-eu ni pyeuf-ir taq nga. Aqbur heughaq aqjox janr nmr laer narhaq ngae tiqjawr. Nar aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq heu nyiq dawqluf maqngaeq-a lor-eq. Bisaef-awq laer khawf maqngaeq-a. Taqbi laer khawf ni heu nyiq dawqluf maqngaeq. Aqduimaf-anr keuvle lawnmr aqduimaf jir ni aqjox ngaeq paq maqsiq lor-eq. Ghanqler paq ghae-eu, zanqler paq ghae-eu garkawv tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur heulof-aer yagaq ngae tiqjawr, aqyawf awv byav-awr nae, awv neur laer, oejeq lor-eq, aqyawf laer-eu mirtsaq-anr bae mrkhof-awr nae lawr, mirtsaq-anr bae sanqbof bof mae jeq lor-eq. Mirtsaq-anr bae sanqbof bof bof-aer jawr mae laer aer nga. Nar heu lafkhoer nae aqgeu jeq hawmawr lar nga aernar, Sanqpaq Yeqsur tiqjawr nar, aqyawf garkawv yaw-aer mar-aer taeq-eu tsar-eu keuvlar khawf ni, aqyawf nar ใจเย็น lor-eq, nuima heu nanqym ni, nuima cirtaeq maqtaeq ni, aqlawq lawq-aer sharnoeq sharsawr-eu nga. Aqyawf nar lor-eq, garkawv heu lafkhoer aqjox ghae nga laer, aqjox janr paq nga laer aqyawf sharnoeq-eu mae. Marmar nar Sanqpaq Yeqsur-aq siqnya mae, aqyawf aqjox yajanr laer. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu shar-eu jeq haw ngae, yaw-aer mar-aer ใจเย็น lor-eq, nuima tsaefngeur ni jawr nya-eu tiq ghaq nga laer siqlar nga. Nar garkawv pyeuflar gar nae hawmawr lef ngae jir ni, aqyawfmaf heu-aq Sanqpaq Yeqsur nyaef banq laer janr-euq baqdanae, aqbur ghaq taef sheuqlar nga lor-eq. Marmar nar zanrsanrkhof lafkhoer boftaq nar, aqbur ghaq maqkaq, aqli ghaq maqkaq, haqmiq sheu-awr nae garkawv heu lavbanq nar, nyiq ghaq lof yabi saef nga. Nar caer lafkhoer boftaq, aqyawf lavbanq lavbanq-anr jawrgar mawr-awr nae gheulaf ma sheuqlaf ma laer aer-eu mirnae, marmar ni aqyawfmaf nuima teunav nav muiq lawnmr-aq, teunav nav dawr-eu zanrdawq khofdawq mrcaw lawnmr-aq, aqli ghaq jir ni sheuq-eu nae lar paq-aer nga lor-eq. Aerkhawf ni aqli ghaq-anr maqsheuq laf ni aqbur ghaq taef sheuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Teumirnae heu jir ni aqyawfmaf nae nuima khoer maqmuiq ni mr-euq jeq, bawqtov tov-eu jeq, garkawv khoer pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer bof ngae tiqjawr, tiq ghaq lawnav sharnoeq ler-eu paq, yawqha nae mrtaq geujeq nya laer, yawqha nae iqbax geujeq jav nya laer jir ni tiq ghaq lawnav noeq-eu khawf ni jawr-eu paq lor-eq. Nar teumirnae lafov paw hawka lef ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur nae garkawv heulof pyeuflar ngae tiqjawr, taeq-eu tsar-eu ngeur nar shirtaw taeq le-eu aryamq keuvlar ngae tiqjawr, aqjox-aer puir-eu nga, aqjox kaer khaq-ir nga laer aqduimaf heugar tiqkawv lof-aer parhaw lar ma lor-eq. Yawnyir shif lafkhoer aqyawfmaf maqnaqler ni narhaq duidui luf-eu mae jer Sanqpaq Yeqsur bae. Aqjox-aer janr laer, aqjox janr le, nawr aqjox noeq le laer narhaq luf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur par turlar-awr nae, aqyawfmaf-anr bae aqjox aernaeq nga laer aernar, nawmaf-euq ghanrcae heugar jawrluf-eu heu, aqgeu ghaq iqbax maqur le laer, aqgeu ghaq iqbax maqmr haw le laer, khaqlo khoer yur nae bidawq dawq laer aernaeq nga lor-eq. Bidawq dawq laer, aqkaqyaq nar beu-eq, burdov deuq maqngeur nar tsawrmawq deuq dzaqdawq-eu lor-eq, hawqnyoer hawqmuir janr aqyaf saef nar dzaqdawq-eu laer baw mae. Aerkhawf ni heu mq nar dzaqdawq-eu garkawv maqngeur nga, bidawq-eu garkawv nga. Aqbur-eu ghaq iqbax mr nga laer aernae nawmaf nae sheuqlaf-euq mirnae, nawmaf lafkhoer iqbax aqgeu ghaq maqur le laer, maqmr haw le laer, nawmaf khoerghaq juqhu lar nae bidawq dawq laer aernaeq nga lor-eq. Nar heulof aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf bipeuq mae laf? Tiq ghaq maqbipeuq-a lor-eq. Aqjeq mirnae maqbipeuq nga aernar, aqyawfmaf jir ni iqbax ur-eu baqda mirnae. Nar tser-iq lafkhoer haw ngae tiqjawr lor-eq. Tser-iq yawoer lafkhoer haw ngae tiqjawr, maqngeur nar yawshuif lafkhoer khawf ni aqduimaf tsawrhaqzaq yawqha navluf iqbax mrtaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Daefle ngae iqbax ur-eu mae, maqngeur nar daefle dzeur nae mr-euq iqbax yawjawf yawlaf taef mae laer boftaq-euq mae. Aqgeu ghaq maqkaq, ngar iqbax maqur laer, ngar iqbax maqanr laer aernar, aqjeq-anr bae aermawf nga laer aernar, aqyawf-aq Miqyaer nae tiqtiv-anr bae jawrle laer aermawf-eu jeq pyeuf-a jeq. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq jir ni maqhageuf nya nga. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu deuq-anr maqhageuf nya nga. Nar aqgeu ghaq maqkaq, ngar iqbax maqanr, ngar Miqyaer nae tiqtiv jawr ma laer aer-eu taf nar, khoerghaq-anr bae khaqlo yur nae parya bisaef nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq Miqyaer lof-aer iqbax maqanr tsawrhaq ma laer heulof-aer tiqtiv pyeufler-eu baqda mirnae. Teumirnae yawjeq majeq ja nae aqgeu-aq iqbax maqanr le laer bidawq dawq laer aer ngae, bidawq-ir-euq taf nar, khoerghaq nar iqbax maqanr laer aermawf-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqcawq aqyawf-anr bae iqbax par yur nya-eu mae nar lor-e. Aqyawf iqbax maqanr laer aer-eu baqda mirnae yawlaeq par yur nya mae. Nawr-aq Miqyaer lof-aer durler laf laer, nawr Miqyaer laf laer nawr iqbax maqanr ni laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur nae aerkhof naeq heu jir ni aqyawfmaf zanqler paq-aer, aqyawfmaf jir ni maqaer khof nya-eu jeq, maqjanr peuq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawfmaf-anr bae heulof-aer aernaeq mae lor-e. Nar teubaqda nae heulof-aer aerkhof naeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf lawr tser lafkhoer boftaq arkhof khawf dzaeqdzaeq-eu maqngeur nar tsawrmawq nar เริ่มจากคนเฒ่าคนแก่ jeq, arkhof khawf dzaeq-eu uqduq tserkhanr pyur-ir-eu deuq-anr nae tiqghaq tiqghaq-aer khoergar nae jivdov ghae-eu mae jeq. Khoergar nae jivpawr ghae-eu, khoergar nae maqjawr ni tiqghaq tiqghaq-aer of khof-ir-eu mae. Nar arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqsur ghaq taef dzaeqlar nga laer aertaf nar, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef dzaeqlar-eu mae jeq lor-e. Khoerdeuq-aq iqbax anr-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, iqbax anr ma laer siqnya-eu mirnae tiqghaq maqbi peuq-a. Yawqghaq navluf irdov jir-eu mae lor-e. Aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov aqduimaf jir ni maqnoeq maqdur-aer, heugar saqlaq heudeuq lof-aer, Paqliqsaer heudeuq lof-aer aqduimaf ghawqmya pov heulof-aer nuinoeq jir ni anr mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqcawq iqbax anr mr-eu hawmawr nar, teughaq iqbax arnav naf siq nga, teughaq doer laer nga, teughaq beu shir paq geur nga laer aqduimaf heulof noeq mae. Aerkhawf ni ghawqmya pov aqduimaf yawqha-anr yawqha maqsar noeq-a. Aqduimaf jir ni arnavni muiq-eu tsawrhaq le. Nawq nae mrtaq-euq yawmuiq aqgeu jeq jav le. Nawq nae yawmuiq jeq mr nae Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir paq-aer, Miqyaer nawq-anr nawr yawshawr nga laer aer paq-aer aqduimaf aqgeu jeq mrtaq jav le aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda nae aqduimaf aqcawq nuima-anr yasar noeq-a, yawqha nuima-anr yadaef dzaq, aqduimaf mawrdo yadaef dzaq, aqduimaf aqjox ghae tsawrhaq nya laer. Teumirnae iqnan aqcawq coq-ir gar hawmawr ngae, nawr aqyawf-anr bae taqpar nawqcaw, aqyawf-anr bae khaqlo taqpar kacaw, yawqha-anr jir ni sharnoeq lar-awq. Aqduimaf jir ni tiqnan laeq-ir-eu aryamq jav. Iqnan aqduimaf jir tiqnan gaq-awr-ir-eu tiqnan teq-ir aryamq jav. Teubaqda nae tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr Miqyaer-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bi anr-awr nae, tiqghaq tirghaq gheu tur-eu aryamq bifnaeq-eu jeq khoer yaw-aer mar-aer loq mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Zaq tiqghaq huiqlar-eu jir ni aqyawf ghawqmya pov gaq coq nae huiqlar nya. Iqnan aqduimaf saflar lafkhoer huiqlar-eu jir ni, yawawf-aer tiqpov taef huiqlar nya maqnga. Aqduimaf khawf ni mrtaq-euq iqbax jeq jav mae. Iqnan aqduimaf nae mr-eu iqbax heu-aq, aqbur ghaq nae mrlof-aer maqdur nga laer-aq, aqduimaf nae mrtaq-euq yawqjeq yawq jir ni khoer khawf ni iqbax pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq lafkhoer iqbax nar dawqtawvluf iqbax mae lor-e. Iqbax yawtir, iqbax yawmyaq, iqbax yawhuiq, iqbax yawcuiv maqbaw. Iqbax nar dawqtawvluf iqbax mae. Iqbax anr tsawrhaq Miqyaer-anr maqmawr nya. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-a, Sanqpaq Yeqsur nae cawba-euq jeq lof-a, aqbur heughaq lof-aer. Nar teumirnae khoer aryamq lafkhoer aqyawfmaf yawqghaq navluf caevghawq jir ngae Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer dzaeqlar-euq mae jeq. Heugar hawmawr ngae tiqjawr aqduimaf aqjox hawsiq lar nga laer aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef nga iqbax maqmr-eu. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef nga iqbax maqanr-eu aqyawf lafkhoer. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf maqir dov ni aqbur ghaq nae jawr-eu geur nga lor-e. Aqbur ghaq-anr cawba-eu, aqbur ghaq-anr bae yarkhaq dar-euq Sanqpaq Yeqsur-aq geur nga. Aerkhawf ni yawqghaq yawqghaq iqbax anr-eu baqda mirnae aqyawfmaf maqgeur-a, aqduimaf maqgeur-a lor-e. Nar mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-aq iqbax maqanr-eu mirnae aqbur khoerghaq dawqpae jawr taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqbur ghaq-anr haw-awr nae aqjox aernaeq nga laer aer taf nar, aqbur-eu laer, khoerdeuq aqgeu deuq ir jir-eu mae laer, nawq-anr iqbax tiq ghaq maqpar yur maeq lor laer tov-aer narhaq naeq mae lor-e. Aqbur ghaq aerkhof naeq-eu, tiq ghaq-iq maqpar jawr nga saqlaq-or laer, ngaq-anr tiq ghaq-iq maqpar jawr nga laer aernaeq-eu mae lor-e. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aernaeq-eu, tov nar, ngar jir ni nawq-anr iqbax maqpar yur ma. Aerkhawf ni nawr heu taf nar iqbax taqpar mr laer aqyawf-anr bae aernaeq mae lor-e. Heu dawq heudawq nar, seqtir armar laer nga lor-e, baoq yaw-aer mar-aer anr-eu dawq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq maqnga maqaer nya lor-e, ngar nawq-anr iqbax maqpar yur ma laer, ngar nawq-anr iqbax maqpar yur ma laer maqaer nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq aqyawf pyeuf mae lor-e. Teumirnae ngar nawq-eu iqbax maqpar yur ma. Aerkhawf ni, heu taf nar nawr iqbax taqpar mr laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae iqbax mr gar bae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur jir ni heq mr dov-eq maqngeur nar yawmuiq nga laer noeq maqnga. Sanqpaq Yeqsur khawf ni maqbi pyeuflar mawf-a. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr iqbax maqbi mr mawf-a. Aerkhawf ni nawq nae mr dzeur mrlaeq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima cawv-eu mae. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bae maqpar bi mr mawf-a lor-e. Teu baqdanae Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, ngar nawq-eu iqbax maqpar yur ma. Aerkhawf ni heu taf nar nawr iqbax taqpar mrlaeq de laer aqyawf-anr bae aryamq bifnaeq-eu mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer aqduimaf-anr bae aryamq bifnaeq laf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf aryamq bifnaeq laf-eu baqda mirnae Miqyaer-euq maeqshi jawr nya. Miqyaer uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nya. Miqyaer-euq ghoer gaq jeq aqduimaf zanya. Miqyaer nae kakhof-eu jeq aqduimaf zanya. Miqyaer-euq zaq laer aqduimaf-anr bae sawr naeqlaf. Heu-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr bae aryamq tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov bifnaeq laf-eu baqda mirnae mae. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq-euq aryamq-anr, Miqyaer nae aryamq bifnaeq-eu gaq-anr aqduimaf noeqkeuv-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, heu taf nar aqduimaf iqbax taqpar mr-a. Nawr tiqjeq nav iqbax mrlaeq luf-awr nae, ngar byaer ma laer noeq-eu maqbyaer nya nya laer, maqngeur nar ngar maqbyaer le laer noeq noeq-aer, nawr iqbax lafkhoer yawjawf yawlaf lafkhoer mrmr jawr-eu taf nar, iqnan ghofdov lar-awq lor-e. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr heu taf nar iqbax taqpar mr laer aer mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur nae aerdawq maqnarhaq-aer, aqduimaf iqbax-anr bae gaq gaq-aer, iqbax taer mrmr-aer jawr-eu taf nar, iqbax mae laer siqnya khawf mr ni tov taer mrmr jawr-eu taf nar, khoernmr Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae aryamq armyan keuvni bifnaeq-a laer aqduimaf maqsiq nya. Teumirnae aqduimaf yawkawr kawrmar-aer noeqpov noeqpar-awr nae, aqbur heughaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kurcawq luf ngae, aqduimaf jir ni ghoflar-awr nae noeqpov noeqpar-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer nae dzawgeuf lar paq ghae jeq-aq, aqcawq mrlaeq ngae, aqduimaf cawqnawq taqnawq caw, haqlo taqka caw. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf tsawrhaq mirnae, aqduimaf khawf tsawrhaq mirnae laeq-ir-eu arnan baw-aq, tiq ghaq tirghaq aryamq bifnaeq-awr, tiq ghaq tirghaq yarkhaq maqdar ni, ghoer-eu gaq lafkhoer iqbax pyaeqnaeq pyaeqnaeq-aer heulof-aer yadaef nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae iqbax maqyur ni iqbax pyaeqnaeq laf ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur aqbur ghaq aernaeq lof-aer, nawr iqbax taqpar mr laer ngae tiqjawr, aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-awr nae, iqbax lafkhoer nae candov laf-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf-anr ghaq-anr ghoe nae-aq, aqduimaf maqmr nya ya. Aqduimaf-anr ghaq-anr ghoe nae-aq, aqduimaf maqbaeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf shiqshaq jir pinuf-eu baqda mirnae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Jarlif lafkhoer ghoe-awr nae, guiqlanq sar sar-aer aqduimaf tiqnan sar tiqnan muiqlar nyani, iqbax deuq byaerdzae-awr yawmuiq deuq-anr yawshaef-anr aqduimaf hageuf nyani, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf laejae-awq laer iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Teumirnae yawnymr nymr heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor-e. Jarlif heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a, ghaq zalar mir-a laer noeq nar khawf ni, lafov paw teugar bae toqcav-aer lafma tiqpov toeqnaeq-awr nae, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqduimaf cawqdeuq-anr, aqdui ghaq yawsanr jir lafkhoer jawr-eu deuq-anr khawf ni, nawr tiqpov cae naeq-awr nae, aqyawfmaf khawf pyaeq hawq naeq-aer nae bi haw nya taef-a lor-e. Heugar nymr hawluf-eu ghawqmya meuq ghawqmya gar jawrluf mae lor-e. Teumirnae ngar tsawrhaq maqle keuv nya khawf, Jarlif heu baf-awr maqle maqmaeq-aer nya khawf ni, nymr-aq internet jav YouTube jav mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae lar-eu meuq-eu jawr ma meuq-eu jawr-eu yawmuiq yawr jawr-eu deuq khawf ni, narhaq-eu deuq khawf, nawmaf-anr guiqlanq ma lawr. Miqyaer nawmaf lafkhoer jawr nae, Miqyaer nawmaf-anr bae guiqlanq bifnaeq taef-a laer noeqtmq ma lor-e. Hawr nae maqngaer ni, lafov paw teugar yawner ner laer ติดตาม laer boftaq gar jir ni tiqpov laer par toeqnaeq lor-e. Nawr teugar toeq-euq taf nar, yawqjawr navluf ngar video yawshuif shuif-aer lon taf nar, nawq-euq โทรศัพท์ teugar anrlar nae nawr haw nya mae lor-e. Nar nawr maqtoeq taq taf nar, yawqjeq yawqpar dawv-anr khawf ni nawq-euq โทรศัพท์ bae maqanr lar. Teumirnae lafov paw ติดตาม laer boftaq gar tiqpov toeqnaeq lor-e. Aqma aqda deuq maqtoeq nya nar khawf ni yawqha yaqdeuq aqnur shaw deuq-anr bae tiqpov cawba naeq laer aernaeq nae bi toeqnaeq lawq lor-e. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqha navluf Miqyaer bosav nuisar of-eu jeq zaluf lawr guiqlanq ma.